Hello. Oyster. Oyster. Oh yes, vbe Dubai vbe ye ẹ? Dubai vbe ọ ye ẹ? Ọ ma, ẹ iwinna ye ẹse. Sister, emwi ne uwẹ a send rre vbo, u ma send ẹre. Ha? Avbe eyuma ẹre, avbe butter, avbe makeup, u ma send ẹre gu mwẹ, vbọ sunu? Ọ ma, next week. Okay, okay, a zẹ egbe. Wẹ sister. Ọ ma, bye bye. Ewo, iye mwẹ wa call na o. Hello, come on, Milakun. Iwinna ye ẹse. Vbe London ẹ vbe ye? I mean, London. London, vbọ ye? Doma. London, vbọ ye? Ẹsọe. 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 Mummy, nene igho ne uwẹ a send rre. Ẹsọe. London. Ẹsọe. Ah, ah, iya. Mo gu wẹ guan. Ọ na ye wẹ. London. Ọ ni important sẹ, ukpọn ne imẹ mu ne uwẹ ne u gia. Mose. Wẹ na hu igbọvo yi. Wẹ na hu ibagbẹlẹ yi. I nọ wa ta. Imose. Okay. Idẹgẹ nọ, eke nọ ke dee. Rhunmwuda ọna ẹmwẹ rhọkpa vbe ẹvbo ebo, ọ si egbe ne ọ balọ. Ọ si igbọvo rre. Eh? Ẹ o, ọmwa ne ọmwa vbe ẹvbo ebo, a vbe gbẹn ẹre ye uwan. A gbẹn ẹre ye uwan. A gbẹn ẹre ye uwẹ mwẹ a. Ẹsọe, esi ni ọ gie wẹ eva nọ na. Eh? Esi ni ọ gie, ọmwa ne ọmwa rre ẹvbo ebo, a vbe gbẹn ẹre ye uwan. A gbẹn ẹre ye uwan, ọmwa vbe rre ẹvbo ebo, ọ wẹ ma rrọọ. Vbe uwa na wa lele na? A gbẹn ẹre ye uwan, iye vbe rre ẹvbo ebo, ẹhẹn, ye pẹnti vbe a sọlọ. Ya, ọsẹ vbe ọ sunu vbe dia yi. A wẹ rẹ kọ wẹ a vbe do tuagbe. Wẹ iso wa ba ne irẹn nọ wẹ, wa wẹ, epa Ẹjaguẹ, ọ ma rẹn iwinna, ma ma wẹ emwi rhọkpa, ma wẹ wọ ma ru efuefu okiẹn. Nene ọ tie uwẹ ne ọ rre Dubai. Ekhue mu uwẹ, ọmwa ne ọ rre Dubai wẹ vbe ya yi wẹ, iyẹriẹ, ne ọ viọ emwi rre. Address ẹre rhie rre Dubai vbe odọ. Ha? E Dubai wẹ na te vbe khian ne ọ tọn vbe viọ emwi ke uwẹ, ke Dubai rre. Ẹvbo ebo vbe ni. E Dubai ẹvbo ebo. Iya. Wọ iwinna ne ọ muẹn. Eke ne I lẹ play jo ni vbe tie ẹre. Ẹvbo ebo a tie ẹre. Dubai ẹvbo ebo. Iwinna ẹre evba. Ọhọn, iwinna ẹre evba, di iwinna ẹre evba. Ọtẹn mwẹ iwinna, ọ hun igho, e Dubai ọ ye. De ne pẹnti wa i sọlọ yi na. E Dubai iwinna vbe rre evba. Abi tọtọ ya. Wọ iwinna ne ọ muẹn. Vbe ọ ya vbe Dubai, ẹ ta ya gun igho vbe Dubai. Emwi rhọkpa ne ọ ghi họn ru. Ọ ma kan wa, a vbe jealous. Ẹ mi nene vbe wẹ bo. Ẹsọe, senior girl roro, ọ wẹ kuku ọ vbe rriọ Imose. Ọ ma ya gie ọga nẹ. See, ọkpa wa ya kẹ. Ukun wa. Ni ma na straight up on ọmọ so wa mu scissors lẹ bye. Ke wa kele wa wẹ na wẹ. Wẹ sẹ erha mẹ vbe wẹ mu wẹ. Wẹ bẹghe mẹ a gha ye khia ọghẹ wẹ. Idi kha na wẹ wẹ fi werriẹ vbọ. Iran ya fe ne wa ru wọn wo iwa ma sẹ mẹ ya. Ya sẹ egbe ba ghẹ Jaguar. Ni wo kpa wa gba vbọ. Ya wo wo ya, vbe na wo wẹ vbe mẹ na ya. Iro na miẹn wẹ relationship ma vbe na, ma mu egbe restaurant. Ma push ẹ odaro. Mẹ vbe gualọ vberriọ nẹ. Mẹ gualọ vberriọ. Ẹ na. Hi. Let's see. I ma ọnii a do mu. Sian ye. Ọnii le start ji na. Jaguar kpa kan. Jaguar kpa kan ọmọ wẹ. Ya wa marry wẹ. Ya wa marry wẹ. Mẹ a vbe marry wẹ. Let's see. Ni no sun wẹ. Wa hu ya di wa mẹ, gbe wẹ, gbe ni ke oni ya wa, ma sẹtin. Okay, ya re. Wa re. Ai! We are soft. Iwẹ mẹ wẹ gbe. Sarah! Ẹ o, Sarah. Ọ wẹ te wa gbe wọn mu aro na. Mẹ de ogun gbuẹ. Ogun gbuẹ mẹ. Ẹ o, Sarah, mẹ ye fi werriẹ. De nu fi werriẹ, wọ wẹ. Ẹ, akpobọ unu. Uwa ẹvbo wa ma wa install na gbe. A wa khian gbuẹ wu. De nu wa ma wa install. Ẹ o, de ne ọ ghi ọwẹ wọ. Ọna kpa wa sọ wuẹ. Kpe wa wo mẹ. A wẹ ne u do sukpọn ban, u wan wa ha. Ọ kore kore. U mu obọ, u mu unu da, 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 u wa kpobọ. Ẹ o, wẹ ne ọ kpobọ unu na, wẹ ya vbe na sukpọn ẹ. Akhuẹ ire Jaguar ma na miẹn iwinna vbe store na, ọ wa zẹ ne ọ rre iran kpokpẹ. Ọ mẹ uwa eva na, ọ a zẹ ne ọ rre store na, ne ọ mu awa ye store na egbe. Wẹ, ẹ a zẹ ne lele. Wẹ lele. Wẹ ti vbe bẹghe emwi na miẹn wẹ u fi awa vbọ. Iwinna ne Jaguar vbe store ma na, ọ yẹ ti sẹ. Ẹ zẹ yọ ẹ. Iye ke ya wu sẹ, ẹ si. Come on. Ladian, ladian, ma ti we. Ladian, ladian. Imẹ to a wu wa. Ijagua rre khama ẹmwẹ, ye wu. Oguẹgbe o. Ne ke mu, mẹ mu bu odede mwẹ dẹ. Mo kpa even so ni gba sẹ, mo kpa mẹ like sẹ rọ. Ni ke tu ya so wa. Ọni de ma ni ke ye mẹ mi ya. E ma mi ya wo na ru we ya clever tu. Mo ni wo clever be guess me ya wo na. In fact, I friend mo wa me. In my phone. All those secret style. Yeah, you like me, but you like me, but Hey, ede ma gbe yi ote. Epa ma ju wa. Aya gbele bua are. Awa ya gbele bua. Epa. Ke ya ma we fu igbe, igbe, igbe musin bua no wa. Ole na ya ma we fu. Mi ke na ya nyẹ ni. Anyanya. Anyanya. Wa tẹ̀lé ẹ, we wa ri we. I was one. Epa, epa, seke, seke, vbene wa tọ na. Na owo. Seke nya. Ah, epa, epa, chagua. Igho rẹ lẹtẹ ra ye. Wẹ do ma rẹn winna o, ena rhie emọ ne uwẹ ghi lovbiẹ ke o, fi werriẹ o. Igho rẹ shoulder evba ni. Shoulder na ya. Ẹ ko ni ara ẹ, na short. That's correct. Yeah, short. Ọ ke evba ni. Sleeve. Ẹ, right. 26. Right, okay, you're right. Ọdẹ. Ẹhẹn, epa. Nene, ẹwu wa sẹ nene, ọ wa bẹn ko sleep on ẹnu wa. Ya rest. Ọ ya mu egbe. 26. Ma ẹ. Wo ke wa ni. Ọma na, breast ọmọ. 42. Iye. Yo. Winna ne ọ ma wa digba. Wẹrẹ, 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 wẹrẹ. Egbe wa wọ mi tẹ. Ye 9:42 ni, a do gha yi. Wa digba o, 42. 42 a do. Ọni big breast, ọni big breast. Wẹ ke wa ni. Ẹ o, a do miss ẹ, tọ ni, ẹ ka ke na. Ka ke na ni. Adie, wẹ gha wẹ sẹ, u gha rrie ne ọ rrọọ. Baba, wẹ sẹ vbe nẹ na. Ẹdẹ vbe gbe o, customer with pashi pashi, mi igho mi na ya dẹ. Absolutely. Paki ma wo na. Ẹko kpe music, a sẹ ọyẹn vbe egbe rhunmwuda, a gha rre agbọn na kpahara. Ẹsẹ, ẹsẹ, wẹ wa gbe ovbi na wa kpolo nẹ a? Kpolo nẹ o. Ọ sunu ma ni. Mama, ẹ de ba wẹ nẹ. Ẹ sister mi nẹ ẹ na kule for Dubai. Ọsọ bọbọ. Wa kule baba o, na next thing ẹ ye vbe viẹ vbe from London. See my mom. he has done unto the Lord be the glory. Great things he has done unto the Lord be the glory. Great things he has done unto the Lord be the glory. Great things he has done. Ivie, ne erhunmwu ne ima. Eni Jesu. Ọwẹn. Eni Jesu. Ọwẹn. Osanobua, akpama orhiọlẹ, wẹ sẹ Baba vbe ẹdẹ nẹ na. Ma vbe rre nian, ma khian vbe do suẹn iwinna, Baba ne Baba ne la wowo, ne u gie emwi ne ima khian ru ẹre na, ne u gie ya gba. Isẹ. Ya hẹn ya ru. Isẹ. Eni Jesu. Isẹ. Ma i vbe do free. Isẹ o. Isẹ. Ivbi do gie ima dan obọ mwẹ. Ẹ o, isẹ o. Yọ nọ, ẹguae mwẹ guess. Amen. Ọdún nínú ima. Isẹ. Isẹ. Jesu. Isẹ. Khian ẹdẹ prayer na baba na nian, baba ne baba, ma vbe kie store nian, ne u viọ customer nọ ma nọ lẹ ho, nọ la owo, ima ẹ miẹn idobo, ima ẹ gbe shop na, ima ẹ gbe na, ne u viọ customer gi ma vbe na vbe ni Jesu. Isẹ. Customer nọ lẹ ho. Ya vbe miẹn pashi pashi, ya vbe miẹn ya dẹ ya vọ. Ẹria nọ. Ọ ma okpọn ni sẹ lẹghẹ nọ dẹ o. Wọ́n ṣe. Ọga mwẹ vbo yi? Ivie. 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 Ivie, wa rrie? Ah, I khian ya de evbare. U khian ya de evbare? Ivie, la wo ghẹ gui, wẹ ọ rhie igho mwẹ wu ẹkpo a? Imẹ o, Sabo, wa gu te egbe mwẹ vberriọ, ne wẹ rhie igho ne imẹ da ya. Igho ni rhie ke owa rre, ma ghi miẹn khian te ya de evbare avan. Imẹ o. Ọ wọ rrie. Ah, ah, I ghẹ gha rhie uwẹ ẹkpo wẹ, I ya rhie igho. To ne rhie igho mwẹ. Wẹ gualọ igho wẹ. Osanobua, uwẹ kọ wa rre. Igho imẹ wa te ya rhie evbare. Imẹ mwẹ o, I ma rhie igho, iya, uwa, vbọ sunu yi? My 100 naira kpa ne ọ wa ke obọ mwẹ, ne ya ke ya gu iwẹ machine. I ma i miẹn. Osanobua la o, I ma rhie igho wẹ o, God. Osaro, mẹ vbe ne Ivie na do rhie mwẹ igho, I ma miẹn igho mwẹ wu ẹkpo. That means, ọ yan ra nẹ vbe store Epa Jaguar na. I ma rẹn, wa gualọ igho uwa. Ẹ na the first day, ẹ second day, ẹ third day. Kugba kẹghẹ na wa ne erhunmwu evba ni, a ghi do vba igho. Abi Osanobua tobọ ghi ke odukure do a rhie igho ima sẹ. I ma rẹn, wa nẹ egbe uwa, wa ya gualọ, uwẹ mianmian ye uwa. Ya, imẹ miẹn uwẹ uwa. Uwẹ vbe mianmian uwa. Ma mianmian ye uwa. La wa ya gualọ igho. Ìyẹn mi a. La wo wo dẹ gui. Ivie, mudia gui na, do mwẹ 15 naira, gu mwẹ ya de beans rre ya wi gẹ la o. Hey, igho na, ẹ dẹ sẹ mwẹ ghẹ, I ya wa manage, ẹ sẹ mwẹ. Ẹ de ni ma wẹ a rẹn, as my woman. Ivie mẹ. Hi. Na wo do wẹ 15 naira, mẹ na sẹ mwẹ ya de beans ya wi gẹ. Mẹ, Epa Jaguar wa o. Epa Jaguar wa miẹn vbe store na. Ọ khian do mu uwa guẹ guẹ. Ọ wa de wẹ, ẹvbo khuo vbe khuẹn nẹ. Ọ wa de. Ẹghẹ ni wa gbẹn ogie fẹfẹfẹ, mẹ do rhie igho ne uwẹ, mẹ a sẹ oludara, Epa Jaguar wẹ. De nọ ni mi ni, wẹ I nọ wẹ 15 naira kẹkan, ordinary 15 naira, common 15 naira, okay, ti de mẹ ya de. Mẹ ya rua o, mẹ bẹghe. Last, last, jọ. Girlfriend Epa. Oh, boy, I hear you wa do, wa be pa do go fi ọra. Pretty, pretty. You look sweet every day. Thank you. By tomorrow, by grace of God, I want make come to my house. Really? Because I'll soon leave. I'll soon leave, man. Okay. Koyo, koyo. You look sweet every day. Mosegbe. Abo, orele. Ẹ kọ tun ọmọ. Ọtẹn wẹ dia, ọ ma gu mwẹ ọkpotọ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Oh, I see, I see, I see. I see, tie ẹre ne ọ ya dan rre. Imose. Imose. Ma. Lare do a de ni gẹmẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe. Mosegbe, oye. Mosegbe, oye. You fine, you be like foreign witch. Thank you, bros. Abeg, just buy malt come. What do you want? It's okay. Just buy malt. Defa. Imẹ vbe dọ imẹ. Defa. Iyọn. She's so beautiful. I feel like I'm a family. Ah, na my mommy will resemble. Ma Mosegbe wo ni. E be like foreign witch. Wẹ si. Ẹ wẹ iran ma giẹghẹ o. Wẹ a khian zẹ kpọ ya miẹn a giẹghẹ. Imose. Ayọ ni mẹ fit am o. Take now, take it. Ya miẹn a giẹghẹ de. Iye Osanobua mwẹ. Na gie nọ ivbe hin. 500 wẹ ya dọghe mọti. Sister, vbene ovẹn na wa tua sẹ na, eh? Mẹ vbe wan yọn ne egbe ọkhọ. Ẹ o, Imose ra nẹ. Uwa ra nẹ. Igho ne mẹ rhie ne uwẹ. Sister, igho wẹ ka wẹ. Eh? Igho ne ba wọ rhie ne mẹ. Una wira. Na you give it to me. Wọ rhie mẹ a? Ya da yọn rre, a giẹghẹ u rhie. Sakan mwẹ na hunu. Sister, imẹ de yan ẹdẹ tama wẹ. Imẹ yan tama wẹ, rhunmwuda ọvbokhan okpia ne ba ne ọ wẹ te na Osama bin Laden, ọ rhie 500 ladian. Wa gualọ eke ne uwa na zọlọ mwẹ wẹ, ni da ko ki winna dee na. Ẹn wẹ ne I ya khuẹ ne I ya rhie vbe, ọ do kpokpo mwẹ emwa na. Wẹ ghi mu mwẹ rhovbiẹ. Me dey forbid am. Mu mwẹ rhovbiẹ, u sẹ gẹ. La. Ọghẹ ni ghi ọ gha bọ. Pajagua, la ne u kere vbọ o. Pajagua, la ne u fi werriẹ. Emọ na viọ nuẹn ne uwẹ. Ọ wa ghẹ yẹn gbe. A wa ye obọ wẹ, o wa ma, mati, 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 mati. Owó ni wa, owó ni wa, ego ti by all means. A nọ emwi a da. Guy. Epa. Ma understand ẹn wẹ ta. So we understand ya vie. So, wa na bu wẹ bu ya ọkọ yọ wẹ ni, wẹ mẹ ya kha. Epa, I ma ye understand. A wẹ ghe wọ nọkpọ ya di mẹ, wẹ understand. Epa, I ma ye understand ẹmwẹ ne u ta. Ọma, my father, mother. Oya, ma ye ya kha ni. Sir, I understand. Ọma, iyo ni wẹ I ma like wẹ fi. Wẹ ma gba rọ, wẹ, a vbe gi a, wẹ a ogbo ẹ. Understand? E wa ti wa ke yo banya. Ni no ko take we out. Emwi ya fẹ ne ọ rre egbe tuẹ, emwi ya fẹ ne ọ rre telo mu hia. I ma wẹ, u rre gu ẹsẹ fẹfẹ wa na. U must egbe nian. Ọnii a lọghọ. Ọ na wẹ wẹ. I ma ne tu master rre sẹ ọna. Ẹ mọ yes, mọ master na, ọ vbe ye vberriọ. Ẹ na, wẹ, ọga. Wẹ gha friend mẹ nẹ ba, mẹ do a madam. Ọ mwẹ vbene ọ ye ẹ na. Ọ sẹ wẹ a yo yọ na, wẹ na, a na ẹbọ ni ya. Wẹ, mọ ya sọ. Epa, I sẹtin la wowo, dọmọ. I sẹtin, ẹgu mwẹ o. Ọ da te wẹ kue nian. Epa, la wowo, dọmọ. Ifi mọ guan na, master Jaguar guan na. I wi sẹtin, ọghe ne uwẹ ta ni wẹ ne imẹ do a friend uwẹ. Epa, ẹ dẹ gba yeye. I no dey do. Ẹguẹ o, ọma, ukpọn na tobọ wẹ gia re. Epa, ma mwẹ ukpọn, ah, miẹn, la wowo. E force nọ. Ẹ o. Di wi hia ma wẹ na, wi ma wẹ ere mẹ ma, wa ma force nọ. Bọ wẹ ọ na. Okay. Ese emwi vbe du wẹ nia, ma wẹ emwi vbe di mẹ tu. Ah, wọ. Epa, wẹ ọ na yi. Wọ ya kpọ na. Ese akhara du wẹ, akhara mẹ, emwi vbe di mẹ tu. Wọ rọ yi. Jọ do chuka kọmọ dia, ọghe problem wẹ. Iya ma ta ladian. Iya ta ladian. Ewu. O. Ẹo. Ẹhẹn, wa wu ne a kha mi wẹ, e ma sẹ wẹ, ma wẹ na gia kpọ, ni gbe bun ya de. E be kha ma the reason why. E wo ma gbe, iwẹ rere wẹ gbin. Ara da, di mẹ, na, ma wẹ. Epa, wẹ ma mọ kpọn, ẹ. O pa, di. Na, o mu. Iye, amen. Hey, ọ vbe sẹ ọre na, ọ do fi osa tọwọ nẹ. Yeah. Ọ khian do bu gbe nẹ. Ẹsọ. Hi, erha emwi ọmwa na to ghe a. Erha iye irẹn vbe London, erha sisi irẹn vbe Dubai. Oko mẹ. Iya, ọghe ne I ta ni, oghe nọ. Yes. Oghe ọta. Ẹ o, avbe emwa hia ne emwi iran rre ẹvbo ebo. A i miẹn vbe unu iran, iran ya susu ne ọghe, erha mwẹ, ọ na rre London, ọ na rre Dubai, ọ na rre London. Ya wa ja wẹ ji rẹrẹ ne I ta na. Ghẹ, mẹ ne uwẹ ghe na. Erha mwẹ vbe iye mwẹ, iran wa rre ẹvbo ebo. Vbene u ta na? Iya, wẹ ma rẹn. Ivie. Iran rre ẹvbo ebo. Esa mwẹ ni stay ke ni ne ọ do gba agreement mẹ vbe ẹdẹrẹ. Ẹhẹn, stay ke. Ma bẹghe, I gha rhie igho gu mwẹ ne I ya kpọkpọ rre. Wẹ bẹghe. Wẹ yayi ighẹ ẹmwata wẹ ta na. Ẹmwata wa ta, ẹmwata ta. Ẹgia do mwẹ vbe okiekie, ọ vbe gha roghe o. Rhunmwuda ọghe eso ẹna, mẹ wa rẹn wẹ oroghe wa nọ. Ọ wa rre store, ọ gha te ifo mu, ọ gha tobọ mu, otọ miẹn nọ nẹ ban. Oghe ọta, ọmwa rhọkpa i rre ẹvbo ebo, ọ wa ya susu unu kẹkan. Wẹ vbe gbe ẹre, miẹn. Ẹmwata gele nọ. Wẹ vbe gbe ẹre. Nọ ma begi begi igho, ẹ i viọ ra. Ọ gualọ igho nọ ya rriọ na. De bisi gu mwẹ, ne I ya wu gai. Ọmọ ni gbe kpa ni winna rre do mi mẹ de te mwẹ. Dọlọ ẹse, ne u miẹn ke na mudia ke ne I wa mudia yi. Osara. Ivie, Ivie. Ma? Ọ wẹ mẹ tie. Etepe ne I wẹ ne u rhie mẹ nodẹ, ne I wẹ ne u rhie a dee, ne u do ya ma mẹ egbe vbo. Iye efe, I wa mianmian ya gha deba khuẹ, ya rhie. Iye o, Ivie. Wa khuẹ. Ẹgui. Wa deba khuẹ, bi wa gha deba ota nẹ. Ya gha deba ota nẹ, ya rhie rre ne I do ma wẹ egbe. Wọ? Ọni rhie ma wẹ ẹwinna, ẹwinna wẹ yo. I ka na gban agreement ni. Iwinna yo nia. Ao, Ivie, yo iwinna. Ẹ ye bẹ kẹkẹ mọ gbọnu rhie tape, ne u rhie tape, ne u do ya ma mẹ ku bọba vbe ẹkun okhuo. I wẹ te mianmian, sister, I gha rhie rre ota nẹ. I do ma wẹ egbe ne ọ fo vbe otọ. Wa. Vbene u ta na. Vbene uwẹ ya guan na. Ọ wa rhie ma wẹ iwinna. Ẹ, evba u ye. Ivie. De kọvbe ne I ghi vbe yo na, yes, sister. I gha rhie rre, ne I do ya ma wẹ egbe ota nẹ, ne ọ fo vbe otọ. I late nẹ. Ya rre mu, ya rre ota nẹ. Wọ. Ivie. Iye o. Ọmọ gha wẹ winna, ọ ghi ma ho nọ se. Ọmọ Ivie fi ẹghẹ kun mẹ. Ivie. Ọ ghi ma ho nọ se. Wẹ gha wọ ẹse ko, u gha miẹn erha o. U gha winna ẹse, u gha miẹn ne ọ rre uwẹ re. Wẹ gha dọlọ ẹse, u gha miẹn igho ne ọ la ẹre o. Hello. Vbene ẹghẹ khare ye, ma, egbe wa ra ma. Ẹ i emwi rhọkpa. Ẹ i emwi rhọkpa. Ẹ i emwi Ivie nọ. Ivie khian ne fi ẹtẹ ne a ghi gia mu rhia, ẹ ma vbe ba, ẹ ma vbe ga ẹre. Ẹ mu ne ọmwa esi ọmwa. Agba agreement nene ọ ya wẹ winna. La ovbi iye mwẹ, mẹ ghi ẹtin isi osi. Wa duẹn wu, ya tobọ wẹ ya de o. Ne u do mu Ivie. Rhunmwuda, eke ne Ivie ye, emwi ne Ivie ru. Ya tama wẹ egbe a wọ wẹ. Ivie, fashion na wẹ ne ọ ya ru, fashion design, ọ ma fashion, ọ ma design. E painter, ẹ gua painter, ẹ gua fi ukpọn, even na na vbe mwamwa egbe na, Ivie gua wẹ. Ya vbe a to ghe ma wẹ mọ koko ẹsẹ vbe nana. Anything wẹ wẹ, any miss wẹ wu ya de o. Do wọ mẹ ke nu ila de, wa de nu do muẹn, because Ivie ti tota ye ẹvbo na, wẹ winna na. Ao, Ivie ma fashion, ọ ma fashion, ma fashion design na wẹ ne ọ ya ru, ọ gua wẹ the fashion. E di design rọ, ọ vbe gua vbe wẹ, ẹ gua mwamwa egbe, e painter, ẹ gua painter, ẹhẹn. Ọga ghẹ wẹ a give you unu de zip rre, ọ ka gbe lead ya ru. Ọ wẹ Ivie a khian ya yọ, ọ gbe powder. Erriọ ọga ghẹ khama mwẹ o, la wowo sister, la wowo do mu oguẹ, I ghi ẹtin egbe wọ mwẹ. Ọvbokhuokhuo ne a gie ne ọ ya wẹ winna. Ọvbokhuokhuo ne a gie ne ọ ya wẹ winna o. La. Ina ma wẹ na vbe mu aro yọ o, okoro nọ kpobọ. A miẹn wa rhie emwa na, dema. Mẹ ọ na gha re, ọ gha re trouser length nọ, wẹ ni wa gbẹn vbe ise ghẹ. U do rẹn dẹ emwa na, ọ na gha re 25. Ya wu ne ọ ga khu ẹbọ ne irẹn wo miẹn emwi dẹ ru. Egbe wa guọ mwẹ nẹ. Ah, imọ ni wa kpobọ unu, vbe ọ kpẹlẹ yi? Iya. Imọ yo na. Wa vbe ghe okoro. Wa kpobọ unu ẹ. Ediọn ne ọ kpobọ unu, vbe ghe edian o. Ọ miẹn uwa vbe rhie emwa na. Ọ do end vbe 32. Egbe iwinna na kha wẹ nẹ. Egbe wẹ mẹ nẹ nian, iwinna na ya gu mwẹ egbe. Ẹ ya gu mwẹ egbe. Tẹmwẹ sẹ, sẹ, iwinna ni mu ẹyọ na tọn wa nian. Ọ wa vbe wẹ, a wo ji ni a mu. I gu ẹguae wẹ egbe lalọ, vbe ọ wọ nẹ? Yi? U ma u khian ọmọ ne a ke mu wẹ a die emwa. A? Wẹ mẹ granddaughter wẹ imẹ. Vbe ọ yọ? Ghẹ oke dian rhie ẹre. Ya, vbe mu ayọ gbe, ban uwi vbe mu ayọ gbe, uwi de te a lo vbe yọ. Oko mẹ, akpobọ unu gbe mu ọjọ. Ẹ gha, ẹ gha, no, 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 ya gu ẹguae egbe zuẹ evba ni. Sinyogie. Uzuọ. Ai. A ko wẹ gbe imu ba. Uwẹ a gbe mẹ. Oh, ẹ tọ bana, ẹ tọ bana, wi na wi wẹ wi na, wi wẹ wi na, wi do wẹ ni. Ọre igho koro, ọre igho koro. Uwu wa winna, ọghe ọmọ rria vbe iko na, vbe I kan mwẹ vbọ? Uwu wa winna, ọmọ wa winna, mẹ mu na. Mu ọ ya wu na, ma bi mu ọ ya ma na. Ọghe ọmọ ọ rria vbe iko, ọ rria vbe iko. De egbe wọ wẹ ne wa rrie owa. Abi ọghe ma hama wẹ iran zẹ mọ ghi zẹ vbe store na. Ọ ma hama wẹ. Ah? Oye vbe wa ya wẹ punishment eso, vbene ọ vẹ wa tua gangan, wa ya wẹ punishment. Ivie! Ivie! Oye iwinna na kha wẹ ni. Ivie! Iwọ leva, ladian, ladian, ladian. Iwọ diguẹ, diguẹ, diguẹ. Iwinna mu nuẹn, u ma rẹn uwa kha, diguẹ. U ye mudia, u ye mudia, u ye mudia. Iwọ diguẹ, mẹ bọ diguẹ. Ọbọ wa ne ọ ma ma na nu, you talk now. Mimi o, bọ gie. Ẹwe, iwe zuẹ emwi yọ. Iwe mimia o. Mimia o. Ẹwe, kọ gie, ọ ma ho wa kha. Wẹ mẹ kpa wa ru. Wa ha deba. Ẹ taban. Iran wẹ iwẹ winna, iran wẹ ne iran ru, iwẹ winna. I kevbe ghe ne odẹ nẹ na ya diguẹ ne uwu ovẹn. Nọ dẹ na ghe mwẹ gbe ne uwu ovẹn. Nọ khian na ghe mwẹ gbe ne uwu ovẹn. Ẹre na na, mi ma emwi ne iran ghi vbe mu mẹ rẹ na, ne iran do fi ukpẹn rẹ rhia ban na. Ẹ ya si ẹtua mu. Si ẹtua. 45. 45. What's your time? Now we 35, 45. Edian mu yọ. A te fi na ma gba. Yọ te a wẹ mu dẹ. A te fi na ma gba. Kpo wi mẹ na yi. Erriọ vbe do enu dẹ. Ne a na miẹn wẹẹ, a ho na dele yọ mwẹ unu dẹ, a ho na dele yọ mwẹ unu dẹ, na ye na mẹ bu uwa. A fian ifian emwa na, ma ya gba ọkhọ yọ, ẹ i guẹ ne iran mu yi unu dẹ. Di mẹ na mu iran. Ma i ka ta nọ dẹ, ma i ka ta nọ, I wẹ winna, I wẹ winna, I wẹ winna. Enọ ma winna, iran gẹgẹ a fọ sẹ ọmwa wẹ. Wẹ do bọ ye unu rre, ya wa vbe a wẹ mọ wa kobọ. Inu wẹ ye do a, wẹ mẹ ye fi wẹ rre. Abi inu wẹ ye do vbe store. Ko emu wẹ. Aje, wa tẹ vbe store na, mẹ wa ye rre na. Wẹ nọ sunu vbe store ima. Store wa, wọ sunu vbe store wa yi. Nọ sunu vbe store ima ya tama wẹ, u ya gbobọ yan. Ah, ah, wọ sunu, gu mwẹ guan. Wọn vbe wẹ store ima ni. Okpia koko wẹ. Ìyẹn kakabọ. Ya tama wẹ wẹ, te ọga mwẹ, te ọ wa mu mwẹ ya ru yayi. Unu ẹ, u vbe tuo ghe nẹ. Wọ rre store wa ni, a mọ rre store wa ni. Ẹ? Wa ta. Lẹyìn, tama wẹ, ọ mwẹ dọkpa. Ọga mwẹ na gie mwẹ rre ni Benin ne a dẹ material. Mẹ ghi yo rre, mẹ na do vba wa fun ọkpa ginẹ wa ga. Ẹmwata. Ọ wẹ, vbe a kede na wẹ pa wọ gie mwẹ oban. Ọ wẹ de te imẹ wa yo rre nẹ baba na. I na wẹ I yo rre nẹ. Ọ wẹ de te imoto i la wẹ ya, I na wẹ imoto i la. De ta vbe ma ka vbe yo wẹ ye ni Benin a. Ọ wẹ vbene ọ wa wẹ, a wẹ mwẹ ta, wẹ vbọ sẹ na la imoto, ọ wẹ vbọ sẹ ma na yo wẹ khian. Ọ wẹ vbene irẹn wa ghe mwẹ na wẹ ne I turn back, I wa yo wẹ ya rrie ni Benin de ẹgbe ya rrie. Iran rhie eke ne irẹn gie mwẹ, ne I dẹgbe ye owẹ ya dee. My brother, vbene I bi ni rre sẹ, I ye owẹ ya khian, I na ye owẹ ya dee. Ọ ma, mẹ a gualọ ẹdẹ ọkpa rere do a to wẹ vbe store ni. Ẹ, u ye mwẹ, u vbe rhie mwẹ, a mẹ ye to wẹ ẹdẹ ọkpa. U vbe gualọ ọkpa vbe mu mẹ. Wa ghọ ni gbẹ ni tama wẹ. Avbe guest ni wẹ wa bẹghe. Iran, ọmwa na vbe kpọkpa sua vbe igho. Iran rriọ wẹ igho. Ọse mẹ ọkhan sẹ na wẹ ni kama, iran rriọ wẹ igho. Ya mu ni fọ, wẹ vbe zẹ ye kere, vbe mẹ ni ya vbe a rre ni ya. Vbe zẹ ye kere. Ẹ, ọse mẹ wẹ. U zẹ ye. La ọ, la ọ. Ẹ tu wẹ vi mẹ wẹ yẹn tọrọ nian. See, let me tell you something. Now me, I dey date you, eh? You understand? You understand? I just dey take you everywhere. Worry you, you understand? Eh? That one na hidden dating now. Yes, now. Ah. You know say if your sister no start dey date you, say na problem. Sure. Eh, na so you want am? Yes, now. You understand? No wahala. All man say na, abi? No wahala. If na so you want am, money go still dey follow. Owo go dey follow am. But me no dey do osho free o. You no believe me? Eh, owo free. Baba start now. I dey see am now. Don't worry. The best you go like money well well o. Ah, I no dey use money dey play o. You no dey hear wetin I dey talk so. I say I no dey do osho free. Make money dey follow am. Why the boy you give my ring na or Maureen? Don't worry. Big guy, make you dey show mercy. Oh, this one strong. Don't worry. Ah, this money ripe o. I dey tell you. Before thief go come, man. Abi o. Shopping na. Imose. I climb up, I climb up. Anywhere you want, I go give you. Draw the seat now. Okay, na so e dey house. Huh? No, no, you don do, you don do. Oh, man. Your money never finish. Show me well now. Okay. Your money still dey on the account. Okay, okay. Mo iwinna. Wẹ, ah, mo wẹ dia. Niyẹn. Eh, yẹn, ah, mo yẹn sẹ. Wẹ ni wẹ na sẹ ni wẹ. Niyẹn. Ẹ o, wa sẹ, wa sẹ na. E baba vbe kue okhuo wẹ ne u sẹ mẹ. Okay, baba. Baba, wẹ na. Ije. Ni te Osanobua ne iran kan gie mẹ sẹ. Ẹ o, bọ sẹ, ije a na na yi. Ah, ma yan sukpọn nọ wa na, ẹ, wa gha ru anyhow. I ma like egbe vbe nian o. Wẹ ko. Iye vbe na khin na yi. A si mẹ biẹ fua. I like egbe vbe nian, I like at all. Wẹ gi mẹ wẹ mi ru. Ivie. Ah, ah. Eboba vbe a sẹ, wa si lọ rẹ. Ẹhẹn, eboba nọ, erriọ ya wẹ. Ete lọ wẹ khian, wẹ vbe na wẹ. I ma. Ah, ah, la mudia o. Eh. Wa suan. Ga, wẹ, oh God, wẹ mudia vbe na khin na yi. Iyan. Ah! Egbe wa wọ mwẹ. Obọ ghi vbe yan. Yes, sister, I like egbe vbe nian. I ma guan. I like e. Ah, ah, vbe na khin na yi. Agreement na gbe nu wẹ ma ru. Yes, sister, e gu mwẹ guan vberriọ o. E gu mwẹ guan vberriọ ni. Ọna si ẹre sukpọn nẹ, ọmwa ni rẹn. Wẹ gu mwẹ guan, baba sunu. Hey, Ivie, ọ ma winna. Iku wẹ ya ku wa. I ma de hẹn ghe, e zẹdẹ ru vbiẹ mwẹ ba tailoring work mwẹ na. Eh, ọma. Rhunmwuda, ẹ igho wẹ ya gba. Uwẹ call, boss. See, ẹ, mẹ ghi call nian. Ẹ igho wẹ ya gba agreement. Ọ wẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ vbe igho gu mwẹ. Ẹ dẹ gbe tama vberriọ ni. Ah, ah, I wẹ ne I vbe sukpọn nẹ, wa wẹ emwi ọvbehe. Vbe na ku emwi na yi. Ghẹ, mẹ yi sẹ nian. Ivie, mẹ ghẹ gbe da ku na. Ivie, Ivie wa lẹghẹ yan mwẹ o, Ivie lẹghẹ yan mwẹ. Ivie wa wẹ yẹn rhie iwinna, yẹn rhie iwinna, Ivie ye iwinna. Mẹ ye evba ne ẹdẹrriọ, ọga ghẹ khama mwẹ wẹ Ivie wa rhie iwinna. Okay, ọ vbe khama mwẹ wẹ blẹd ọ ya ba ẹbada. Ivie. Ọwọ. Ivie. Unu sunu story, ma ya ye wẹ. Ah, Based on the woman in me, you know, I can come out where we are there, Tala. Epa Jaguar, ma yọn ya gbe. Epa Jaguar. Wẹ ma sẹ ẹghọ ya. Ika, ekue ne tu ladian unu nẹ, mẹ gha rhie ekin ọnrẹn nẹ, ọ gha zẹ, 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 zẹ. Emwa vbe bẹghe ne ọ gu zẹ tuẹ kua vbe yọ. Ọmọ nẹ, the right secret yọ. Iran ma bẹghe mwẹ, mẹ ọ bẹghe iran. Vbe I wa di Epa Jaguar, ọ na wa rhie ẹsọe, ọ wa rhie ihuẹn body ni wa. Iye, ẹmwata. Wa miẹn ne ọ gha rrọọ fan do ẹre. Ọfọ fe ẹsọe, Epa Jaguar wa si a re. Gele. Until you wan kill me, you wan kill me. Epa Jaguar wẹ, wẹ, mo next door. Bẹghe. Uwẹ stop. Ha, ọ ghẹ tua. Ni wa flash out mu yan na. Na wa take off. Ẹ, ọ keke ni tama wẹ. Ẹ, obọ kan Epa Jaguar ni. Ẹ, ọ wẹ wa ku. Iye Epa Jaguar. Ọ gu mwẹ guan. I ma kue o, ya ja o. Khian mẹ gbe. Iye rẹ ni ja o. Jaguar ti do sokpọ rẹ wẹ. Okpia ni, ọ ya gbe. Ẹbu wa kpe do ni ẹbu ro, because ẹ ma tẹ wẹ, ọ ye, ẹsọ ya kpe rẹ obọ ẹka. Ẹbu wa lo ka, wẹ, ba nya rẹ. Ah, o ma yi mẹ o. Ẹ gẹ ye yo nya sẹ to dey to ẹ. Ẹ kpe, ọ ba gbe ma ya wẹ yo. Ẹ ma gbe ma. Ọ do bo ask us, o kuti nẹ. Iya wọ ka wẹ. Bubu, listen. Wẹ. Evba ni, iran nene hotel na, evba Lekki Gold. Evba wẹ lodge. Wẹ mwẹ igho gbe herriọ, ovbi egbe ye evba. Ọma, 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 ya do vba wẹ evba. Sokpan ukpa nọ, ma miẹn igho vbe hẹmwẹ o. Ma mwẹ hẹmwẹ. That's my baby. Fredo. Ama, okay. Avani. Boyfriend mẹ nọ. A boyfriend? I don't know. Then a boyfriend, wẹ boyfriend ne so a biẹ ni ọkpa. Yes, I love boy. A girlfriend ne ti be boyfriend ya. Hey, sister, na me phone wa. Igho na, igho tọ nọ. Igho tọ, u da yi na. Ẹ gia saka sẹ. Imose, my boyfriend. Hey. Ah, she's calling me back. True. Hello? Imose. Hello, it's me, Pretty. Jesus. So, Fred, my own younger sister, ọ wẹ vbe go out with. Ekhue wẹ mu mwẹ. You are a disgrace. Iran gele ta wẹ wa na ni kẹ wẹ ko eru wa yin yin ma wọn. Sister, eni wa gba ku, ivie ka ya ku Imose. Sister, the phone ku me. Sister, the phone ku me. Ya disgrace wẹ vbe winna. Sister, drop my phone with me. Ẹ jẹ saka sẹ, igho tọ nọ. Ẹ jẹ saka sẹ. Hey, hey. Gẹri nọ je hẹ. Ẹ worry. Na loud money o. Hey, hey, hey. Wẹ mi, ah, pikin jun. Ẹhẹn. Hello, pardon. Dọmọ sa. Imẹ vbe miẹn wẹ ke do a dee. Eh? U khian wa travel, ma vbe khama mwẹ gu travel. Erriọ na. Eh? Your one and only Imose. Wẹ ke ne u vbe khama mwẹ nian? Emwi wẹ ne I khama ruẹ wẹ, emwi ọkọ ne u rhie yọ mwẹ egbe, ọ suẹn wan nẹ. Ẹ na. Epa, la wowo. Lahọ, ọ te mwẹ te find out, la wowo. A de ne u gia do wẹ mwẹ na wẹ. De te u a mu igho ye ọmọ na rẹn. Eh? Ẹ na. Ah, ayi ne ọ ta vbe, iwinna ma werriegbe ne ọ ta. Oh, okay. Ọ ma. Iyọn, iyọn nẹ, iyọn nẹ. Ọ rre sẹ. Osanobua. Hey. I te lọ, a wẹ ne I ya lẹ ni. Eh? Ọ khin ni na wa, wẹ ne I ya ni ke bẹ. Huh? Ẹ wẹ te a sukun. I do report Imose ma rẹn. Imose. Ọtẹn Imose Ife. Ọ gha rhie ọga uwa ya ma wa winna vbe store na, ọyẹnmwẹ ne ọ gbae. Imose ọ ye ọkpa ra. Boyfriend snatcher ẹre nọ. Imose nọ ti mẹ, ọ na miẹn boyfriend. Sister, la wo ghẹ gbe. Ẹ rhie ima yin vbe store na, lahọ. U de ole complain. Ọga mwẹ ya rre ya khama ẹn. La wo ghẹ gbe lahọ. Ọ wa ru akana nọ discipline kakabọ. Rhunmwuda ọghe ne iran ya ma wa emwi ma, emwi ne ọ gba yeye. Mama, what you must say, mama? Sister, la wo ghẹ gbe o. Hey! Imose. Imose. Ọ hi wa vbe ru, ọ na wa vbe ya snatch e boyfriend ọtiọnrẹn. A ta lulu yan, wẹ yẹ wọ snatch e boyfriend ọtiọnrẹn, wẹ dẹ ma ta nọ a. Wẹ rre evba. Wẹ rre evba, ẹ ọ ta ba, wẹ rre emwa ba. Wẹ rre emwa. Ogho yi ni ọkpa wa da mẹ, mẹ wẹ Imose ra. Ere hẹ, ya rhie igho sẹ store na, emi iran ọmwa ne ọ rhie. Eh? Imose, a wẹ ne ima mimian o, wẹ ne ima ru uwu morning prayer. Yọ kpẹ mimian o. I ke ra wa, emwi ya dismiss. Eh? Egbe wọ mwẹ. Imose. Ẹ o, ya ghẹ kpo mwẹ, I miẹn igho, I miẹn ivbe o, wẹ te mẹ ivbe feel igho kua, I mu igho fua. Ẹ o na, Imose ọ te a ra nian. Imose gbe ne ọ khian ra. Eh? Ọ ghẹ tua gbe, ne ọ wa kpa mwẹ odin vbọ, Imose. Ọ na wa ya snatch e boyfriend ọtiọnrẹn. Ẹ ghi tọ ni wẹ rre evba, la ma. Osaro, Osaro ne te lọ o. Abriba. Osaro, Osaro ne te lọ. Abriba. Ọ ma wu, ọ ma kha. This trouser leg here, So, where? Ewe ya wan. Uwa wa? Amuẹko. Then amuẹko nuẹn. Ewe ya wan, wa nọ wẹ amuẹko nuẹn. Okay, okay, na ka se ra nian. Wẹ ra ma, wẹ ti mẹ te ne bu. Uya ria wa nian. Epa. I ya rhie wa nian. I ya rhie wa. Wẹ gu mwẹ try. I da wẹ. Wẹ rhie wẹ na. Epa, mẹ o wa gẹ bẹlẹ yan wa. Wẹ boyfriend ọ, wẹ boyfriend ọ. Hey, I vbe boyfriend ọ vbe. Ani nọ. Epa, rhie obọ wẹ rre. Ya rhie obọ wẹ rre. Rhie obọ wẹ rre. Ya rhie rre. Come on. Vian kpikọ mwẹ na yọ wọ mu ẹko mẹ. Vian yọ. Wẹ. Epa, u ye gbese o. I say I get belle, they tell me another thing. Who go give me belle? Na you. You try me. Go, ya mu. Epa, I no fit try am. Well, as mature as you are, so you no go maintain yourself. Epa. Wa se gbogbo ọnya ne wa kue egbe wa rọ, ma da, a gbẹkua. Epa, wẹ i din na na. Okhuo viẹn ye ọmọ. Iye ọmọ ne ọ mu ẹko mẹ, iye ọmọ nọ. Ẹ ma wu pa inu wa mẹ o. Ọhọn, you way half. So far, we poor, no poor. Yeah, sorry, I'm in my store now. This time for working hour. I'm not really wait this stupid at all. The store me you say, wa na. Working hour? Yes. Any working hour ya mu ẹko mẹ. E table no ya fi ukpọn na, ẹ ma na wẹ. Hour go. Epa, you do well. You look here o. Ni table ni pa me yo. U pa ko so ya wa. Hey, Epa, I go shout o. Yeah, you come again. Yeah, let me tell you. Yeah, expect me to get like here. Expect me, what you go. If you say okay. Just get inside with the girl. Kene, kene ni wẹ sale ni yẹn, ẹ ṣe ti wẹ kọnọ. Awa, wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Epa, uwẹ ọ nian. Uwẹ ọ. Mama ko ni wẹ, ọ wi bẹlẹ. Ọma. I get belle o. For una. The craze. I get belle o. You no dey shame. We get belle. They are not saying. I get belle o. Ma. Who get belle? I get belle o. For who? For who now? Who for? Who for? Who for? I don't know. Osaro, I get belle o. Wẹ de wẹ ato, wẹ ba wẹ ye, ọmọ bá wẹ wẹ ko nẹ. Who you get belle? Ivie, I get belle o. I will call you where? You are disturbed, eh? I get belle o. Me Jaguar, master. For who o? I get belle o. Ajagua. Ọ bi squirting, ẹ dẹ mọ, ẹ mọ, ẹ mọ. Squirting me. Ajagua, ẹ ka una wa fresh. Wa fresh here. Hi. Edi ka wa ko boss am dey kana wa. Emi ti afe na gari wa, ti wa se gbe ni wa do amu ya. Eke me ya wo. Ngba me wo. Ọ ma kan mwẹ, ọ họn way out. I get belle. For who now? Wa. For who now? Wa sẹtin, epa wẹ nọ rhie khama erha ne erha rhie. Sir. Ọ sunu ma na. Imose, I get belle o. For who na? For you, for who I owe? Na ita nọ mẹ o. Imose, I get belle o. For who? I get belle for who I owe? Epa Jagua. Vbe wa sẹtin hin Oyoba zẹ mu yi wẹ na? Wa ma sẹ ba. Wẹ ma. Wa yes. Wa ma sẹ bu wa ko iwẹ gbe. Ba wa mẹtẹ nẹ. Ba gbe fọ. Epa Jagua. Mọ. U vbe mu ẹlẹga. Ẹhẹn. Iye ne. Abi ozo mi fọ. Iye mi le sọ. Ẹmẹ wa. Mose. So, Epa Jagua. Mose. Mose. Pẹpẹ. Hey! Mose. Epa Jagua. Wọ́n ní rí ẹ̀ mọ̀. Ó lè mú èmú lẹ́yìn Mose. Ẹ mọ̀ pa. Wait, that means, sorry, wa efa wa mama ne pa, e twins wa biẹ na. Twins. Na, na, wa. Epa Jagua. Epa Jagua. Yes, sir, baby. Ọhọ, kuria. Tata wa kuria. Wa ye na. Epa Jagua. I get belle. Mama, ọhọ, kuria. Wa mu na tie no ne. Mama. Ne kpọnọ kua. Ne kpọnọ kua. Wa mu kpa. Epa, first one to do. First one to do, I get belle. First one to do, I get belle. What you want to do now? For again? Come on. Oh, you are in Jaguar. Epa, first one to do, láti ana ya kpale mi o. I get belle. I no know. Come, follow me. Dey with me. Epa, dey with me o. You dey follow me. Dey with me. Okay, what will the person here do? Dey with me. You wan kill me? Epa. You wan kill me? Follow come.